Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o, wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, ekhẹ ne ima rhirhi gha ye, iyutu wa ya fẹfẹfẹ o, wa hia, wa bẹdẹ nẹ, ẹhẹn, ẹghẹ ugamwẹ ọghe ima nẹ do ẹ a ye na, ẹhẹn, wa hia ya si koko o, wa hia la rre o. Vbe ya ye hẹ vbe owa, vbe ọ ye hẹ vbe odẹ, de wa hia ma, de egbe rran uwa. Ẹhẹn, ẹdẹ ne ọ gbe na, de ọ vbe gbe ima hia ẹse. Ẹhẹn, itu okpia, itu okhuo, itu eniwanrẹn, itu igbama. Wa hia sikẹ rre o, na do tọghe Osanobua. Ẹ na de rhunmwu ẹre nọ. Wa hia la rre o. This is the Edo Worship Hour. Edo Worship Hour. Today's text is taken from Proverbs 5, verse 15. Okay, before we go into that, let us pray to start. Holy, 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 holy God, our Father, today we raise up our hearts of gratitude unto thee for bringing our eyes to see this day. We thank you, God. This time we are gathering together to worship thee, to pray together, to read your word. We ask, O God, for the presence of the Holy Spirit to help us to interpret your word into our hearts. Bless this program with people, people from all walks of life, people from different countries of the world, that what we will do this moment, this hour, O Lord, will be acceptable in thy sight. Bless your word to the heart of all human beings. In the name of Jesus Christ. Amen. Ne ọ huanrẹn, ne ọ huanrẹn, ne ọ huanrẹn, Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn ne ọ huanrẹn. Ma nẹ do, ma si koko vbe iyẹn egbe na, ne ima vbe ta ẹmwẹ ruẹn, ne ima vbe na erhunmwu rrie ruẹ Osanobua mwa. Wẹ sẹ u na rhie ẹdagbọn ma vbe do sẹ ẹdẹ nẹ, ma emwi ne u mudia ke evba, ma emwi ne u rhie ẹtin ruẹn ma, ne ima ya ta ẹmwẹ ruẹn, ne ima ya tie ebe ne ọ huanrẹn ruẹn, ma ya na erhunmwu. Lahọ, tobọ uwẹ ta ẹmwẹ ruẹn ye ima orhiọn, ne ima ya rẹn ya lele, ma rẹn ẹdagbọn ya lele uwẹ, wẹ ne Osa ne ọvbodua. Wẹ ọ yan ẹtin, wẹ ọ dagbe damu, ke uwu ota mu hia fẹfẹfẹ, emu iwinna na yan mwẹ obọ o, ọ wẹ ne Osanobua ne ọvbodua, ẹ gie rhie agiẹn na mwẹ, emwi vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ ya wẹ isẹ o, isẹ. Iran ya vbo, Ẹdo ya vbo. Edo Worship Hour. Today's text is taken from Proverbs 5, verse 15. Ẹhẹn. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre na khin o. Ẹre na ma tie ebe ne ọ huanrẹn vbe Ebe Itan, uwu 5, uviẹn kesugie. Ebe Itan, uwu 5, uviẹn kesugie. Ẹhẹn. Before we go further, I would like to apologize that we were not able to make it last Friday. I was away from home. I went to a place where I needed to help my Nigerian people to obtain their documents for traveling. I thought I would still hold our program though, but by the time I got there, the program hour has started, and we couldn't rush into it. We apologize for that. And I also sent information out, but not many people got the information that we will not hold the program last Friday. So for the inconveniences that was caused, I sincerely apologize. All our brothers and sisters were not in the same place. So when we send information out, try to send it to some other person that you know. In that way, everybody will get the information. I te wẹ na, wẹ na, I na wẹ ne emwi uwa, ne emwi uwa wẹ ne uwa ghẹ gui. Rhunmwuda vbo, ẹdẹ Friday ne ọ gberra na, ma ma sẹtin ru emwi ne ima ru vbe emwa na. Rhunmwuda mẹ ma rre owa, I keghi gha rrie iyesi, ya rrie iyobọ ne ivbi Nigeria ne ọ gualọ ebe ne iran ya, ne a ya ye isi. I te wẹ a ye ruẹ vbe odọ, ya ke odọ ruẹ, ẹghẹ ne I ya sẹ odọ ni, ẹgogo 2 nẹ. Wa gue o, I te vbe gie uhunmwu rre o, I gbẹn ebe gie emwa eso, emwa ne gbẹn ye uwa ghe iran ma ta mẹ, ta ladian. Ẹhẹn. Wa ghẹ gui o, ọnii ọghe Zọla ne ọ gberra na. Ma rre nẹ nia, ẹvbo hia vbo, ima da ghi yan o, urhọn ọkpa kẹkan. Ọ ghi mudia ye yan egbe na. Only one person is on this screen. Where are all people, Edo people? Where are my people? Iran hia vbe oko. Iran hia vbo, where are all my people? Now we go to read the scriptures. Proverbs chapter 5, verse 15. Proverbs chapter 5, verse 15. Hear the word of God. Drink waters out of thy own cistern, and the running waters out of thy own well. We read it in Edo language. Ebi ta uhunmwu isẹn, uviẹn ke sugie. Gie emwi ne ẹmwẹ Osanobua khare. Ọ wẹẹ, u ghi wan amẹ ne ọ ke uro ra ma uwẹ ladian, kegha amẹ ne ọ ke uha ruẹ ladian, ẹ u gha wọn. Ẹmwẹ ọghe Nọyaẹnmwa na khin o. Iran Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. May the Lord add his blessing to the reading of his word through Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Drink waters out of your own cistern and running waters out of your own wells. Vbene uwa wẹ ma wan amẹ ne ọ ke uha ghe ma ladian. Wẹ wan amẹ ọghe uha ruẹ. Wẹ wan amẹ ọghe uha ruẹ. Wẹ wan amẹ ọghe uha ruẹ. Drink water. You drink water from your own well. Drink water from your own well. You should drink the water that comes from your own well. The Bible says, you drink the water that comes from your own well. The Bible is very sure about the ways of human beings, about the devices of human beings. And the Bible remarks that some people, they go beyond their own well to look for water to drink. They have their own well, but they go to other people's well to look for water to drink, whether by stealing it, whether by begging for it, whether by cheating on it. They are prone to enjoy the things that belong to somebody else instead of their own. There are some people who just enjoy defrauding other people. There are some people who just enjoy using other people's things. They may have the same thing. Sometimes they even have better things. But they will leave their own behind and go beyond to take other people's own, because their eyes are on other people's stuff. Today, the Bible warns, the Bible declares that God is aware of what you are doing. You leave your own behind, you go to somebody else's own to take it and to use it. Drink the water that comes from your well and stop looking at some other person's water. You have substance of life. God endows everybody with the substance of life. Let us be content with what God has given to us. Drink the water that comes from your own well. Don't go beside your well or your cistern to go borrow or to go take from somebody else's well, because it is somebody else's own. You use it and you are happy, whereas you have your own, but you preserve yours. The Bible says, "Drink the water that comes from your well." And when the Bible talks about well, it talks about all the resources of life. Hey! All the resources of life. Wherever we can get something to use, wherever we take something to spend, wherever we take something to utilize. Those are the wells of life. Not just only well of water. We all have resources where we get things we take from to use, to spend, to utilize. Those are the wells of life the Bible is talking about. Ebe ne ọ wan wẹẹ, wẹ wan mẹ ọghe uha ruẹ. Wẹ wan mẹ ọghe uha ruẹ. De ne ọ mẹ ọghe uha ruẹ. Ebe ne ọ wan dẹghẹ wẹẹ, emwa ne agbọn, iran fian ogbe. Emwa ne agbọn, iran fian ogbe, iran gha mwẹ emwi, iran i zọghe iran kọ, iran gha gualọ ọghe ẹrrẹ ne iran gha ka lo. Heo! Iran gha gualọ ọghe ẹrrẹ ne iran ya ru emwi. Ọghe iran ne iran mwẹ, ọ ma o. Ugbẹn so, ọghe iran ne iran mwẹ, ọ vbe ma sẹ ọghe ọmwa ọvbehe. Ọghe iran ne iran mwẹ ni, ẹ si iran lo. Ọghe ẹrrẹ, ẹ a ru iran wu yi. Ọghe ẹrrẹ, iran ho ne iran rhie gelegele. Ọghe ẹrrẹ ne iran ya rhie. Ugbẹn so, iran ghi ru imama sẹ. Iran ghi ru imama sẹ do ya nọ ọmwa ne ọ yan emwi ẹnrẹn. Wẹ i re ọ la ne ọ gie iran lo emwi ne ọ gu iran ni, emwi ne iran mwẹ ni. Vberriọ iran wa mwẹ ọghe iran ni o, ọmwa ni ne iran nọ, ne ọ ni vbe dẹghẹ ẹre wẹ iran gele mwẹ ọghe iran. A gha i nọ wẹ ọ wẹ ni vbe ẹguẹlẹ, ọ wẹ enian vbe nian khin, ohoghe ọ ta. Enian vbe nian khin, ugbẹn so ọ bandigba sẹ, ugbẹn so ọ khian ọmọ nẹ, ugbẹn so ọ rhia nẹ, ọ i kẹkẹ nọ ru, ọ i okotọ na fi nọ, imọto nọ ru, ọ i ibata na gba nọ ru, ọ i emwi urhu na mu ye urhu nọ ru, ọ i amẹ na wọn nọ ru, ọ i evbare na re nọ ru, ọ i emwi na ya khin atẹtẹ na ya yi igho nọ ru, ọ i ahian na ya wa emwi bẹbẹ ovẹn nọ ru. Ọghe ẹrrẹ, ọghe ẹrrẹ, ọghe ẹrrẹ, ẹ ọ rre iran ro. Ọghe iran ne iran mwẹ ẹvbo iran ro, a ru iran ghi wu ye ọghe ẹrrẹ. Emwa eso wa rrọọ vbe agbọn na, emwi ẹrrẹ, emwi ẹrrẹ, emwi ẹrrẹ, a ru iran wu yi. E Bible wẹ, u wan mẹ ne ọ ku uha ruẹ rre. Gee, wan mẹ ne ọ ku uha ruẹ rre. Ne u rhie ẹghẹ ne u fẹko. Ọghe ẹrrẹ ne ọghe ẹrrẹ miẹn eke na fo, ẹ wẹ ye, wẹ gbọ wẹ, u sẹ wẹ vbe eke. Ọghe ẹrrẹ ni gha fo, sokpan ọ fo wẹ gha giẹ, ọ fo wẹ gha mina sẹ ẹre. Rhunmwuda ọ lọ ọghe ni fo nẹ. Ọ wẹ vbo, ọ rhie ladian. Ọ wẹ vbo, a miẹn lo. Ẹ i re ima ni vbiorre na wẹ, nene ọmwa, a miẹn ogo ẹre na khuẹ ọkhaẹn. A miẹn ogo ọghe ọmwa ni na khuẹ ọkhaẹn. Rhunmwuda emwa eso wa rrọọ vberriọ, emwi ẹrrẹ ni ọ rhiẹnrhiẹn iran na lo. Emwi ẹrrẹ ni iran lo ẹre, iran vbe lo ẹre, ugbẹnso iran vbe lo ẹre rhia ẹre ua. Ẹ vbene a ya rhie emwi ni, ẹ yọ ghi ye. Iran ghi mianmian wẹ emwi ni te iran mọmọ o. Iran ghi mianmian wẹ emwi ni, ẹ ọghe iran o. Iran ya fi alasẹ. Iran ya gbe zagha. Iran ya lu ẹre rhia. Rhunmwuda vbo ẹ ọghe iran. Ma miẹn, ifiẹro ne agbọn fiẹn, ẹ ọghe Osanobua. Heu! Ifiẹro ne agbọn fiẹn, orukhọ nọ. Ifian ne agbọn fian, ẹ ma. Ifian ne agbọn fian, ne a ya si ọmwa vbe ke otọ ẹre nọ. Bible ọ dẹghe uyinmwẹ ne uwa yin. Ọ na ta wẹ, wan mẹ ne ọ ku ha ruẹ rre. Wẹ mwẹ ọha, mẹ mwẹ ọha, ẹvbo hia mwẹ ọha. Wẹ i wọn wẹ, u do gha sẹ ọghe ọmwa vbe. Bible wẹ ne u sẹ wẹ, sẹ amẹ ne ọ ku ha ruẹ rre. Ọnii u khian wọ. Hey! Eo! Vbe do ya vbe oko. This message teaches on contentment, happiness, satisfaction in one's own things. The message of today teaches on contentment, happiness, and satisfaction in one's own. What the message of today is saying is we should be content with what we have. The things of this world, God has distributed them to the extent that everybody has access to something. Whether it be water, whether it be air that we breathe, whether it be the sunshine, whether it be the grass that grows, whether it be the land that we live on, whether it be the ocean or the rivers. God has provided things in this world that it may reach everybody some portion. What the Bible is teaching today is that we should be content. Contentment. We should be content. We should be happy. We should be satisfied with our own. Our own is our own. Your own is your own. Be content. Be satisfied with that. Don't lay your eyes on somebody else's things. When you do that, you begin to envy other people. You begin to be jealous what other people have. Don't lay your eyes on other people's stuff. Don't lay your eyes on other people's property. You should be satisfied with what you got. You should be satisfied with your endowment. You need to be satisfied with your inheritance. You need to be satisfied with what you earn. You need to be content with what you have. Be contented with what you have. The Bible says you drink water from your own well. The endowments of this world have been spread out by God. God is not favoristic. He doesn't keep things out of people's way, but he gives everybody the same. The air, the water, the sunshine, good atmosphere. We need to learn the lesson of contentment. We need to learn the lesson of satisfaction with what we have, with what that is our own. To drink water out of our own well. It is ungodly for us to keep what we have and then to go to somebody else's own and use somebody else's thing. Whether it be land or sea or water or river or farm, whatever it is, we need to be content with what God has given to us. We see that human beings, their eyes are everywhere. They are not satisfied with what they have. They want to take other people's stuff. They want to take other people's property. They want to take other people's wealth. They want to take other people's inheritance. They want to take other people's land. They want to take other people's whatever other people have. Whereas they have their own. The Bible says, no! Hell no! You need to be content with your own. Drink water from your own well. Drink water from your own well. Not from somebody else's own wealth. Don't keep what you have and go to somebody else's own and grab it. It is ungodly. That is not the way God works. Drink water, you drink water from your own well. God has faithfully distributed the things of this world, that the whole universe may live well, and everything is within the reach of people, whether it be individuals, whether it be tribes, whether it be race, whether it be countries. God has allotted and allocated the things of this world to all people. You stay where you are. You think what you have. You use what you have. Yes, sir. You drink water from your own well. Don't put your own behind and go to somebody else's own to grab it. It is ungodly. And for the most part, when people do that, they misuse all those things that they have taken from somebody else. Whether they borrowed it or they took it by force, they misuse them. The owner, the original owner, will be looking at that thing being misused, and he will wonder, "This is what, this is my bicycle." If it is bicycle, he will say, "This is my bicycle." If it is a car, he looks at it and, "This is my vehicle." If it is land, he looks at it and see the waste of the land, and he wonders, "This is my land." If it's a pair of shoes, he looks at it the way you treat the pair of shoes nastily. Then he wonders, "Who?" Then he regrets, "Who?" For giving you the pair of shoes. We know that human attitude is destructive. Human attitude is presumptuous. Human attitude is usurpative. You take things that don't belong to you, you misuse them, you spoil them, you destroy them, you waste them. God says no. When you drink your own water, you know how you economize it. You know how you properly utilize it. When you use your own car, you know how you care for it. When you ride your bicycle, you know how you care for it. When you use your own shoes, which you bought with your money, you know how you take care of your shoes. When you cook with your own pot, you know how you cook with your own pot. You don't cook it until you burn it. When people borrow pot to cook with, they get it burnt so that it will not be as good as when they got it. The attitude of human beings is repulsive to the Holy Spirit of God. The attitude of human beings is not acceptable to the Holy God of heaven. That which you borrow, you misuse and you spoil and you destroy. You are accountable in the earth and in heaven. God will bring you to judgment. This is God's own word. Any part of it that we destroy or we waste, we are held responsible for it. We were not there when God made the earth. We were not there when God made the world. This is God's own word. Human beings, you drink the water from your own well. You hear what the Bible says. Proverbs 5:15. You drink the water from your own wells. Be content with what you have. Be content with what God has given you. And cut your coat according to your size. Contentment. The lesson of today is contentment. Be satisfied with your own. This attitude that human beings have is ungodly. Attitude of prouting on somebody else's thing, of wasting somebody else's thing, of borrowing somebody else's thing. If you have something and the thing getting old, you take care of it. When it can no longer be used, so be it. Don't go take somebody else's own. Don't borrow from somebody else. You learn to be economical in the world that God has created. I wa sẹ ọre ẹdẹnẹ, ọ wẹ ne uwẹ gha gie emwi ne u mwẹ, emwi ne u mwẹ, emwi mwẹ ne ọ gha vuọn wan ro. I wa sẹ ọre ẹdẹnẹ, emwi na wẹ na ta ladian vbe Bible ẹdẹnẹ, ọre ne uwẹ gba okhuo otọ. Ne uwẹ gie emwi ne u mwẹ gha vuọn ruẹn aro. Gie emwi ne u mwẹ gha vuọn ruẹn aro. Gie emwi ne u mwẹ gha vuọn ruẹn aro. Ghẹ ghi ya aro ye emwi ẹrrẹ. Emwa eso, iran wa do uyinmwẹ ne ọ sakan. Uyinmwẹ ne Osanobua wa. Iran gha mwẹ emwi, emwi ne iran mwẹ ni ẹvbo iran ro. Sokpan ya rrie ọghẹrẹ. Iran ka biẹ iran kọ. Iran zẹ ẹko, iran zẹ ẹko nẹ, iran ya nọ ọmwa vbe ehe. Ọghe ni nọ ọmwa vbe mwẹ. Okpia ni na tie Ahab. Ọ ya gbe okpia na tie Naboth. Emwi ne ọmwa vbe mwẹ, a ru iran ye. Ugbẹn so emwi ne iran mwẹ ma sẹ ọghe ọmwa ni o, ẹ ọ ghi iran wu iran ro. Ugbẹn ya rrie ọghẹrẹ ne a i lu ẹre. Ẹguẹ ne a ya gua, ọghẹrẹ ọ ya rrie. Ọpia ne a ya fie, ọghẹrẹ ọ ya rrie. Ughanmwa ne a ya gbọ, ọghẹrẹ ọ ya rrie. Atẹtẹ ne a ya yi igho, ọghẹrẹ ọ ya rrie. Aghẹn ne a ya togi, ọghẹrẹ ọ ya rrie. Babangu ne a rrie evbare, esete ne a rrie evbare, ukpo ne a wan mẹ, ọghẹrẹ ọ yọ ọre. Ẹgẹ ne a ya rrie evbare, ọghẹrẹ ọ yọ ọre, ma mẹ, ẹgẹ ne a ya rrie evbare, ọ yọ, ọ wa wa ne a ya rrie evbare, ọ ya mu ọmọ na wẹ ne a ya le, ọ ya le, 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 amẹ i ka vbọ, ẹgẹ ni ghi gian, ẹgẹ ni ghi gian, ne ọ miẹn eke na rhia. Uwẹ ku irẹn, uwẹ ibiẹ okhuo ni, ọmwa ni, ọ rẹn ya mẹ ni, ọ ka nẹ, ẹyẹn ro ne ọ ya sa mẹ yọ, irẹn ro ne ọ sa mẹ ne ọ bun yọ vbe okaro. Ọ ghi ba, ọ ba le emwi ni, ne emwi ni giẹn, ẹgẹ ni giẹn. Ọ ma ru ẹmwẹ, ẹgẹ ni ọ mu sa. Ọghẹrẹ ni, eke ne ọ na rhia, eke ne ọ na kulo, eke ne ọ na kpe fuẹn, ẹ i yan gualọ. Osanobua ghe ruẹ o. Osanobua ghe ruẹ. Ugbẹn sẹ emwa rhie emwi ne ọmwa, ọ rhie nẹ lo. Rẹn ghẹ miẹn vbene ọ lu ẹre hẹ, ọ wa lu ẹre khuẹrhẹkhuẹrhẹ, ọ wa rhie ẹre sikasika. Ọmwa ni ne ọ ya ẹmwẹ ni wa ghẹ ẹre. Izegbe ghi zọ, emwi ni wa rhie ne ọmwa na lo na. Emwi ne wa rhie ne ọmwa na lo na. Eso vbe wẹ ya sẹ egbe ọmọ, ọ rhie ọmọ ne ọmwa ne ọ rhie dia. Ẹ gha lu ọmọ ni, ọmọ ni do ye vbe ọviẹn. Ohan mwẹ vbe a gbe ọmọ ni. I ma sẹ vbe wẹ vberriọ. Osanobua dẹghe uwa hia. I wa sunu na wẹ ne u gie emwi ne u mwẹ a vuọn aro. Emwi ne u mwẹ, emwi ne u mwẹ ne u khian lo, deghẹ ma, u dọlọ yi ne u ya lo ẹre. Deghẹ i guẹ lo, u hẹ wẹ rre, u hẹ wẹ rre. Deghẹ i guẹ lo, u hẹ wẹ rre. Ne uwa ya mu ọghẹrẹ ne u mu rria. Oh, the Bible warns in Exodus 20 verse 17. The Bible warns against covetousness. Thou shalt not covet. When we say people are not satisfied with what they have, when we say people are not contented with what they have, their eyes are on something else, somebody else's thing. They don't rest until they get that somebody else's thing. And that attitude is called covetousness. In Exodus 20, verse 17, the Bible warns against covetousness. When you are not contented with what you got, when you are not satisfied with what you got, it leads to some other sin, and one of those sins is covetousness. It also leads to stealing or cheating or destruction. Whichever way it is, God is seeing you. Whichever way it is, God understands. Whichever way it is, God understands. Who are these people, for goodness sake? Wa gie o, iran wa vbe rre, iran ne ọ khian emwi, iran ne ọ khian emwi, iran gie ne ọmwa hẹ wẹ, iran gie ne ọmwa de mu mu mu. Huh? What is this? Ebe na wan na kha wẹ, ọmwa ya oye emwi ẹre. Ebe Exodus wu gie ovbi Erọn gie, ghẹ ya oye emwi ẹre. Ghẹ ya oye emwi ẹre, wa ya oye emwi ẹre, ọ mwẹ emwi ne ọ si. Ọnii ọ si oyi, ọnii ọ si ogberu. Ghẹ ya oye emwi ẹre, gie emwi ne u mwẹ ne ọ vuọn aro. Emọ ne Osanobua rhie nuẹn, gie a vuọn aro, gie a ye ruẹ. Ebe ne ọ wan na tae. Ghẹ ya oye emwi ẹre, Exodus, uhunmwu gie, ovbi Erọn gie. In God's own divine economy, there is sufficiency of everything, every good thing in life for everyone. In God's own divine economy, there is sufficiency of every good thing in life for everyone. The way God made the earth and distributed everything, there is sufficiency of everything for everyone. There's enough for us, for everybody to use. Whether you are an individual, whether you are a family, whether you are a village, whether you are a region, whether you are a country, whether you are a tribe, whether you are a race, God created the universe for all of us. And there is sufficiency for everybody. When you leave your own to deprive somebody else of his own, it's ungodliness. It is wickedness. Because God has provided for everyone. There's more land than we need on this earth. There's more water than we need on this earth. There's more food if you distribute it evenly. There's more air to breathe. There's more sunshine in the world. There's more water in the world. It is only when human beings are not satisfied with what they got that you have trouble. God is fair and faithful. Zẹ vbe ọghe Osanobua. Zẹ vbe ọghe Osanobua. Emwi ne ima hia mwẹ ne ọ rre agbọn na, ọ gha sẹ egbe agbọn ya obọ, ọ ghi kẹre. Zẹ vbe ọghe Osanobua, emwi ne ọ ma ya vẹ ne ọ rre agbọn na, a gha gha re, ọ gha gba ẹvbo hia obọ, ọ vbe kẹre. Aro vbe ẹmwẹ ọ kpokpo agbọn. Aro vbe ẹmwẹ, emwi ne a mwẹ vuọn ọmwa aro, ọ si igbinna, ọ si okuo, ọ si ọlọghọmwa. Emwi ne ọ rre agbọn na ya vẹ, ọ otọ nọ o, ọ ẹhoho nọ o, ọ amẹ nọ o, ọ ovẹn nọ o, ọ erhan rhirhi nọ o. A gha gha re, ọ wa sẹ agbọn hia obọ, ọ vbe kẹre. U miẹn? Ọ vbe mwẹ, mẹ ọkpa gha re, mẹ ọkpa gha yan hia, ọ lọghọ ọmwa ne ọ rre agbọn. Ọ re ẹbu ima nọ, ọ re ẹbu ọvbehe nọ, erriọ ye. Vberriọ, emwi ne iran gha, Osanobua ya gha re, ọ sa agbọn ya obọ, ọ kẹrre nẹ. Many human problems, they arise from greed and covetousness. Many human problems, they arise from greed and covetousness. Greed and covetousness will not allow people to be contented with what they got. And there comes human problems. Beside that, what is in the world is more than sufficient for all of us. Avbe ẹmwẹ kevbe iwegba, ọ ye emwi ni bun, ọ ye emwa ni bun ra, ọ ye emwa ni bun du oyi. Avbe ẹmwẹ kevbe iwegba, ọ ye emwa ni bun ra, ọ ye emwa ni bun du oyi. Ẹ i tọ ma si iran obọ. Ẹ i tọ ma si iran obọ. Wẹ lu emwi vbene Osanobua rhie ẹre nuẹn. Owẹ a rre uzọ, rre owa, ọguọmwadia na rre owa, wẹ vbe gie owu ọhun vbene u vbe gie ọguọmwadia ọhun. Ẹ lọ ọguọmwadia ni ne ọ lọ ẹre fo ya mu owẹ, owẹ tota, ọ tota gẹgẹgẹ, ọ rrie, ọ die rri evbare evbare. Gee! Osanobua gha agbọn na. Osanobua gha agbọn na. Ẹ lu ukpo ne u ye, u ghe wọ erha, wọ iye, ne u ya tie agbọn na ne Osanobua mu ye obọ. Ọ ghi ẹgbẹ nọ o, ọ ghi ẹvbo nọ o, ọ ghi mu otọ ẹvbo nọ o. Ne Osanobua ghe emwi hia. Ẹ, ovbi ẹmwẹ, Osanobua ghẹ ẹre. Kevbe iwegba o, Osanobua ghẹ ẹre, ọ dẹghẹ ẹre. Ne emwa ni bun ya ghe urha, ẹ i te ma si iran obọ, ẹ i te ko ma vu iran. Wa ovbi ẹmwẹ, asọghọ ọmwa ya rhie ọvbehe. Wẹ iwegba o, asọghọ ọmwa ya miẹn ọmwa vbe miẹn ọghẹ. Osanobua wa. You need to find contentment. Find contentment in your well of water. Where you get water from, find contentment in your well of water. You know what well is. Take the water from your well. Don't go and take the water from somebody else's well. I know in some villages where there is no water, people do this. They have water in their own well, but they go beyond their well to take water from somebody else's well, because it is somebody else's own that they like. They want to use that, they want that to finish before they begin to use their own. The Bible says, "Take water from your own well." And in the essence of life, there are many wells, not only water wells. Let me show it to you. A house is a well. Use your house. Your people who have houses, they don't use their houses. They use somebody else's house for something. They want to go and sell something. They want to go and put it in somebody else's plot of land or in somebody else's own yard. You wonder why they can't put it in their yard. Because they know too much. Because they are covetous. Because they are not contented. What they will not do in their own yard, they will like to do it in somebody else's own yard. If they have a dog or a goat or a hen or so on, they want their dog and goat to go to other people's yards to go and defecate. To go and defecate and spoil other people's yards. But they won't let them, they won't keep their dogs and their goats in their yard to defecate in their yard. No. They let them go and waste other people's yard. They know, they see it all. Be contented with your own wife. You marry your own wife, your own wife is your own wife. The Bible says, "Be contented with the wife and be satisfied, be ravished with her own breast." Yes, sir. It is not somebody else's own wife that you want to go and ravish a breast. You want to go and romance. You want to go and touch. Take your eyes away from somebody's wife and look at your own wife and be contented, be satisfied with your wife. Some people, they're never satisfied with what their wife do. If their wife cook food, if the food is not delicious, it's not good. It is the food that somebody else cooked that they want. They want to go and borrow soup, go get soup from some other woman. What about the soup that your wife cooked? You say, "Ah, that one, I don't want that one." Eh? Really? Yeah, yeah. Just because he knows that somebody else has soup. He can get it from somebody else. Be contented with your husband. Be interested in your husband. Be satisfied with your husband's handsomeness. Whether he is tall or short, or whether he's fabulous, or whether he is stout, is your husband. Take your eyes away from the husbands of other women. Take your eyes away from husbands, businessmen husbands, millionaire husbands, professor husbands, manager husbands, president husbands, governor husbands. Take your eyes away from those husbands. Your husband is your husband. Be contented, be satisfied with your husband. Make yourself attractive to your husband and help your husband to be more handsome than he is. Put your work into your husband's life. Cooperate with your husband and help your husband. Be a helpmate to your husband. Don't be a user to your husband. And then you'll be proud of your husband. Then you'll be satisfied with your husband. Be contented with your vehicle, your car, your vehicle. Use your own vehicle, use your own car. Stop borrowing cars from other people. Stop borrowing bicycle from other people. You have your bicycle, you have your car, use your car. Don't give excuses. Hey, your car is not good to take those things. Oh, your car has spoiled. Your car didn't spoil. If your car spoils, go fix it. Go repair it so that you can use it. Don't just put it aside and begin to use other people's cars because you are very smart, you are very clever. You know what I'm talking about. Be contented with your farm. Your farmland and your farm is your own. Don't go clear your farm and clear your farm and enter another person's farmland. You know the boundary. Stop infiltrating into other people's lands. The land that is our father's farmland is not your land. Don't go there. Don't try to take it. You have your farmland wherever you came from. Yes, sir. Be satisfied with that. Don't penetrate into other people's farmlands. The Bible says you drink water from your own well. The Bible says you be contented with what you have. The Bible says you be satisfied. You be satisfied. You be satisfied. You cannot go against God's word. God is watching you. Be contented with your riches. You inherited some riches, that's your own. Don't keep your riches behind and then you go to other people's riches and try to take it. Why? You are not God. Be contented with your own business. Do your business, be contented. Some people are always looking at other people's business. They won't mind their business. Why? You mind your business. And stop looking at other people's business. And stop envying them. And stop being jealous. You have business, they have business. You do your own and have peace of mind. Don't be stressed out because of the way some other people are selling, the other people are buying. You have your strong hand. You pray. You work hard. God will bless you. Be contented with your own beauty. This is for women. God has made all women beautiful. No woman who is not beautiful, one way or another. There is beauty in every woman. If you have long hair, you have straight legs. I'm talking about the women. If you don't have big boobs or big breasts, you have big buttocks. One way or another, God has blessed you. Be contented with that. Don't put your eyes on another woman's buttocks or another woman's this and that and that and that. Look, look, look. God is watching you regarding what he gave to you. And that's what you are responsible for. Your beauty was God-given from heaven. Be contented with your wages. Don't put your eyes on the wages of your supervisor or your superior or your director. You are not there. Where you are is where you are. Be satisfied with what you have, what you're given, your wages, and then cut your coat according to your size. That's from where you are going to get to use, whether paying your rent or buying your petrol or eating your food or whatever. It is what you got that you're going to take from, not what somebody else's house. Take your eyes away from other people's money. Your salary. Your salary is your salary. Be contented with your salary. Be satisfied with your salary. You say it's not enough to do, it's enough. If you earn a small salary, you go and rent a house that you can pay for. Don't go and rent a house that your salary cannot cover. That will be greed. Be satisfied with what you have. Women, be satisfied with your dresses, your dresses, your fine dresses, your fine dress. And that your fine dress is good for anything. Don't borrow dresses to use to occasion. Wow, it's forbidden. What is in your closet, you maintain it. Wash them, clean them, iron them. Your shoes, the same thing. The idea of going to borrow clothes to use on occasion is an abomination. Stop, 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 stop using, stop borrowing clothes to use. Be contented with what jewelry you have. Maybe you have just one jewelry. Put it on and be proud of it. Don't go and borrow two more to add to the one you have to make three. Who said there must be three? Where is it written in the Bible that you must have to have three jewelry on your neck? The shoes that you have, shine them, shine them, clean them and shine them. That's what you use to wherever you are going. Whoever cannot see that, let the person go, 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 go to his house. Be contented with what you have. Drink water from your own well. Wẹ gie na, emwi na na hia fẹ ne uwẹ mwẹ gha vuọn wan ro. Wẹ gie emwi na, emwi na wa kan na ne uwẹ mwẹ ne ọ gha vuọn wan ro. Owa, owa, owa ne u mwẹ, gie vuọn wan ro. U rhie ẹvbo ukhuo, wẹ tobọ ọba o, owa ne u mwẹ gie vuọn wan ro, ghẹ yo ne u ghẹ rre, ne u gha mwẹ ọyẹnmwẹ, ne u gha mwẹ ọghọghọ, wẹ owa wẹ na. E ya ya ye gedegbe ọghẹe rẹ. A ne wana, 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 ọghẹe rẹ, ma ya bọ. Ẹ vbe ọ wuẹ. U mwẹ owa, gie vuọn wan ro. Okhuo ne u rhie gie ẹvun ọmwa o. Ẹ i ya ye okhuo ẹre, a miẹn okhuo ne mose. Emwi ugho gha Osanobua ya ye ikhuo. Osanobua ma vbe ye ikhuo ne ikhuo a ye okpia. Ọ ye ikhuo ne ikhuo a ye okpia. Emwi ne ọ gu okhuo na, egbe nọ kẹre. Eso tan, eso ma tan. Eso wẹn, ewẹn ne gọdọgọdọ. Eso na vbe a mwẹ ikebe ne yọkọyọkọ. Ugu ghẹ gu na. Eso mwẹ eto ne ọ de yi wọ ya sẹkun. Eso mwẹ owẹ ne ọ dia ẹe. Vberriọ, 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 obọ ne ọ miẹn ghan, emwi ugho gha Osanobua ya ye ikhuo, ne ọ ya ye ọvbokhan wẹ vbọ, wẹ je vuọn wẹ ko. Na wẹ sẹ otọ, ne ọ rhuẹn gha ma, ne ọvbokhan miẹn eke na vbe gha mwẹ ọyẹnmwẹ ne ọ miẹn eke na gha mwẹ ọghọghọ. Ẹrria ọ gberra ni ya ya ọyọ ghẹ rẹ. Erriọ vbe nọ ne ọdọ, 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 ọdọ. Ikpia ugho gha rre agbọn na, eso tan, eso ma tan, eso wo obọ, eso ma wo obọ. Eso mwa kọn vbe unu ye yẹyẹyẹ mosomose, eso a kọn vbe bun unu iran, Osanobua ye iran vberriọ, ẹ i wọ ye iran. Ne u mwẹ gie ẹvun ọmwa o, vbene ọ wa ye ni, ọnii ọ wa wẹ. A miẹn ọmwa ọkpa ne Osanobua ma ye emwi ne ọ ma we. U gba okhuo otọ, ne u gie ọguẹ gha wẹ, ne u gie ọguẹ gha suọkẹn. Ọdafẹn, ugbo kevbe ogo. Ugbo kevbe ogo. Bible wẹ, ọ wẹ ne u wan amẹ ne ọ ku ha ruẹ rre. Ugbo kevbe ogo ni wẹ tobọ ẹdọlọ yi. Tobọ ẹdọlọ yi. Gia gha miẹn vbe evba ni, gia gha miẹn ikiabọ vbe evba ni. Ẹdẹgbegbe. Ẹdẹgbegbe. Wa gbọghọ ẹdẹ nẹ, u do gbe vbe vu nọ, avbe ne u ya gbọ vbe uwu ogo ni. Wa vua ka nẹ, u do gbe viọ ikhan na kha ni, u gia, u do gbe ya tọ nọ isọ ye otọ. Ne ọ vbe do gbe biẹ. Ehin gha rre vbe nọ. Uwa fe o, vbene Osanobua mwẹ ye ma gbọn na, ẹmwẹ ebe uwẹ ma fe. Ẹgbẹe vbe ogo ni, gie a wẹ, gie orhiọn wẹ sotọ vbọ, gie suọkẹn. Ẹki ne u do, gie suọkẹn. Ẹki ne u do, gie suọkẹn. Ma oyọ, rherhe kpaegbe vbe owiẹ. Ne u gha rhie ẹki ne u ya khian emwi ne u ya wa emwi. Wẹ emwi ne ọ khian ọghẹ ẹse, wẹ emwi ne obọ ne ọ tie ọghẹn wẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, ọghọ ni wa wa dẹ, ọghọ ni wa ya yo, u do gha gbọvo emwa ne ọ de emwi, wẹ ọ tama emwa ne ọ de emwi, eke ne ọ na de emwi ra. Gie ọ wẹ suọkẹn, wẹ vbe wa ẹre vbene ọ na vbe a yọ ọmwa vbe, u ghi khuan fi vbene ọ na, vbene ọ yọ uzo. Iya. Ẹki ne u do, okotọ ne uwẹ, okotọ ruẹ, ọ na imoto. Deghẹ imoto ne ima tie egu ẹghẹ nẹdẹ, ọ phone, ẹ wẹ sẹtin dẹ, ọdafẹn ẹre dẹ, gie ọnii wa suọkẹn. Gie suọkẹn. But agbọn na ma mu imoto rre. Ne ọ fi egu ẹre na gha vbe fi Mercedes akhuẹ. Erriọ emwa agbọn ye. Emwi hia mwẹ ẹghẹ ọre. Gie suọkẹn ya ya oyọghọ rẹ. Ne u gha miẹn, ne u gha miẹn da, ne u gha miẹn na sẹ, ne u gha to kpokpa ya kpa. Iya. Iya. Imoto ne winna winna, a ya rẹn ọmwa sia. Ọmwa sia Osanobua gualọ vbe agbọn na. Amẹ ọghe uha ruẹ. Umwẹ ọha, amẹ ne ọ rrọọ. Amẹ ọghe uha ruẹ. Osanobua wẹ ne u wọn. Ẹ ọghẹ rẹ. Ne u gie amẹ ọghe uha ruẹ, ne u gie suọkẹn. Ne u gie ẹko ẹre vbe vuọn. Amẹ ọghe uha ruẹ, emwi hia fẹ ne ọ rre agbọn na, amẹ ọghe uha ya khin. Gie ọ wẹ suọkẹn. Ukpọn mwẹ, ukpọn ne mwẹ. Ukpọn ne mwẹ, ọ gie gha ukpọn ne mwẹ, ọ gha kara nọ, ne a tie akara nọ, gie ọnii wa vbe suọkẹn. Ẹ gu ma ye lesi ghe salẹbẹ nọ. Deke na gbọn ivbi Bible, gu ma ye lesi ghe salẹbẹ nọ. Ẹ i salẹbẹ. Ivbi eso a die, a miẹn, a rhie ugie, ọmọ ugie ọkpa na rhie vbe akhuẹ, ẹ ya mu ọmọ ukpọn, ẹ ya mu ọmọ ukpọn obọ ọmwa vbe. Ọ ma ya mu ọmọ ọghe iye, ya mu ọmọ ọghe ọtiọn ọdafẹn rẹn. Ii. Ne irẹn mwẹ, ẹ sẹ ya ye eki, ya ye eki na yo, ọ wẹ sokpan iran dọghọ ọmọ. Iya, osi idegbe osi, osi agbọn. Rhunmwuda okhuo ne ima fian ne egbe ima. Ebaba wo ne uwan mẹ ne ọ ku ha ruẹ rre. O! Ohiẹn owẹ ruẹ, ọni ma tie ibata, ohiẹn owẹ. A vbe ya ma mi ibata, a vbe ya gba rrie eke na rrie. Iya. Ọ wa mu mẹ, ya mu mẹ egbe wẹ, mu mẹ eto, mu mẹ, iye. Fẹko. Evbare ruẹ, evbare ne u miẹn ne u gha re. Ọ gha ka nọ, ọ ka nọ, ọ ghẹdẹ nọ, gie vuẹn ko. Ẹ ya oye ema, ema ọghẹrẹ. Wa, ẹ ya oye izọghẹrẹ. Deghẹ ehọ miẹn, u ya rriọ, u ya rriọ, u gie vuẹn ko. Deghẹ ikpakpe la ma miẹn ne u ya rriọ, u gie vuẹn ko. Ẹ ya oye emi owe nene emwi, nene emwi, emi ya tie ẹre ne avbe ẹfẹsẹkẹdẹ. Ma i sẹ vbe ebo ni, a ma do miẹn wẹ avbe emi owo ni na, u ma wu yi. Ghẹ ọ ma gbe, a do miẹn wẹ ọ mwẹ emwi ne ọ si, ọ mwẹ emwi ne ọ si vbe egbe, avbe emi owo ni ne wọn ni. Ọ mwẹ emwi ne ọ si egbe. Evbare ruẹ, ọghẹdẹ nọ, ọka nọ o, ọ iyokho nọ o. A vbe rhie emu iyokho, a vbe rhie emu ọghẹdẹ. Ẹ i yan kpa ya rhie ma. Ma rhie emu ọghẹdẹ vbe nian, ne wa tie amala. Ne do tie, vbe da tie emwi ni, ayọghẹdẹ wẹ. Ọnii emu ọghẹdẹ. Ọnii ọ ma sẹ miẹn yan. Ebo miẹn otọ ẹre na o. Igho ruẹ, ose ruẹ, igho ne u miẹn vbe isi iwinna, igho ne u miẹn vbe ẹki ne u do, gie vuẹn o. Ọnii wẹ a lo, ẹ ya gha mu mi igho khian, mu mi igho khian, mu mi igho, igho ne ọ gu ẹ gie suẹ lo, fẹko mwa mwa ne ọ suẹ lo. Ẹ wẹ ya mọmọ vbe dian, mọmọ vbe dian, mọmọ vbe dian, mọmọ vbe dian. U khian ka osa vbe dian, u khian ka osa vbe ọnọkpa, iya. Iya, owẹ eva ne ọ mwẹ suẹ ya khian. Ose wẹ, ghẹ vbene Osanobua ya agbọn na. Ose, ose, dada wẹ mwẹ ose. Na kọn ye giẹ, ọ ye giẹ. Na wẹ ye mọ, ọ ye mọ. Ne etọ ye wọ, ughughan, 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 Osanobua ye ọmwa mẹ. Ne Osanobua rhie ne uwẹ ne ọ ya ye uwẹ, wẹ gie wa vuẹn ko. Ẹ ya gualọ vbe do fian ba ẹre. Ẹ ya gualọ ẹwẹn do fian ba ẹwẹn wẹ, ya fi gha ikebe do fian ga ikebe ruẹ. Dee! Ne Osanobua rhie nuẹn rriọ ni, ne uwẹ ru ẹse baba. Ẹdẹ nẹ na, Bible wẹ ne u wan amẹ ne ọ ku gha ruẹ rre. Ẹ sa amẹ ne ọ ku gha ruẹ rre ra, ne u ya mu ọmọ, u ya sa amẹ u ha ghẹ rẹ. Emwa na wẹ wa wu ye emwi ẹnrẹn ọbungbe. Ghẹ gia wẹ wu ye emwi ẹnrẹn. Gie emwi ne u mwẹ gie vuẹn ko. Gie vuẹn aro. Ẹ ma mẹ emwi rẹ ne u ya lu ẹre rhia. Ẹ ya mu otọ ẹre khian uwẹ. Ẹ ya mu otọ ẹre khian uwẹ. Iwegba ọre ọ yi. Osanobua ne ọ kẹ vbe ọyẹn ima khian o, isẹ, ma nẹ do, ma nẹ do. Osanobua ya ye emwi ya fẹ wu ima. Wa gia dọlọ emwi ne Osanobua ya wu ima, wa gia dọlọ yi. Ọ otọ nọ o, ọ ukhunmwu nọ o. A miẹn emwi ne Osanobua ma ya wu ima nẹ do. Otọ ne ọ ma, ẹzẹ ne ọ ma, oha ne ọ ma, ke uloko ke owẹkhẹ. De emwi ọkpa ne ọ dọn khin gba ne ima rẹn, ẹrọ, otọ na kevbe iyo izọ. Iya. Ẹzẹ ne ọ lẹ ukpo, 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 wa lẹ, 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 vbe lẹ ne ọ vbe ka. Oko mwẹ. Emwi ya vẹ gu ima nẹ, ne ima tobọ ima dọlọ ye ẹre ghi nọ. Ẹ ne ima sọ ima, ma ya ya oyọ ghẹrẹ. A ya khian ọrinmwian khian, a ya khian ogha, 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 ogha khian. Iya. Okiekie ya emwi ne a ya kọn. Ma sẹ ẹvbo ebo ne a na do miẹn otọ ẹre wẹ, ẹfe wa gu ima vbe owa, ne ima sẹ rae, ne ima ma gba okotọ, ne ima ya fi alasẹ, ne ima ya gbe zagha. Asẹ ne iran na do gha gualọ ẹvbo ebo, a do gha rinmwian khian, a do gha diguẹ rinmwian khian, a do gha winna kasan kava, winna iwinna eva, winna iwinna eha, ọ sẹ mẹ rinmwian. Emwa ne ọ mu ẹre ne iwinna nuẹn wẹ iwinna na, ya ma ma vbe ọtuẹn uwẹ, ọtuẹn ne ọ gie ne ọ sinmwi uwẹ. Oh! Ọmwa na ghẹ obọ, ọ ma ma vbe ẹmwẹ ne ima fian na vbe owa. Vbe ọ i na ye vberriọ hẹ? Wa khin ma rẹn ne egbe. Emwi ne Bible ta na, a i sẹtin gbe. Wa amẹ ne ọ ku ha ruẹ rre. Deghẹ u ha ruẹ, ẹ ra amẹ, u ya ma rẹn, ya ma rẹn. Deghẹ amẹ ne ọ ku ha ruẹ rre, ghe dọ lughu, ghẹ mose, u ya ma rẹn. Ọ mwẹ ne a dọlọ emwi yi, a miẹn emwi ne a ya dọlọ yi. Ẹ ya sẹ orhie, ẹ ya fian gberra, wẹ ya la ọghọ vbe ọghẹrẹ. Ọ ye otọ nọ o, ọ ye amẹ nọ o, ọ ye odukhunmwu nọ o. Wa amẹ ne ọ ku ha ruẹ rre. Ma na wọ na, ma na wẹ ẹse vbe do Osanobua gualọ yi, agbọn na wa si ima hia fẹ ẹyẹn. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ, a miẹn ọmwa ne ọ obọ, a miẹn ọmwa ne ọ obọ. A i miẹn owa ni igho ye. Vbene Osanobua rhie ka yọ wẹ, ẹfe wẹ do. A ghi zẹdẹ miẹn owa ni igho ye. Ne Osa ya wu wẹ ni, wẹ luọ ni. Wẹ gie agbọn na suọ kẹn. Ẹwu kevbe ibata, ohiẹn owẹ na, ne ima mwẹ ukpọn, ne ima mwẹ. A lu ẹre fo, a te ya ta, a te ya kpẹ. Ena ho gha yo na, ho gha yo na, ho gha yo na, ho gha yo na. Ma he dẹlẹ, a ma he lu ẹre. A gia fẹko, a gia gba okotọ. Osanobua deba ma hia o, isẹ, gba dẹn rhunmwu. Ne iran Osanobua wẹ ẹse o. Ẹmwẹ ne u tama ima ẹdẹ nẹ na, ọ la ma orhiọn, la ọ gie ima ya yin o. Iyobọ ne Ẹdo ne ọmwa. Ẹ gie ima mu emwi ne ma nu rhie, ma gie ima mu fua. Gie ima rẹn rre egbe ima. Gie ima ya ye obọ mu, gie ima ya lu ẹwaẹn. Ẹ gie ima ye rhie oye emwi ẹrrẹ. Emwi ne u ya gu ima, ẹ gie ima mu fua, ẹ gie agbọn gbe ima miẹn ima re. Ọ ghi otọ nọ o, ọ ghi owa nọ o, odẹ nọ o, ọ gba aba nọ o, gbe koko nọ o, ne ọ rhie khin ya fẹ Osanobua mwa. Gie ima ne ima, gie ima ya yin, gie ima ya ma, gie ima ya tọ, gie ima ya kpẹ. La rhie afiangbe ne Ẹdo, la rhie imiẹnfan ne Ẹdo. Ma ba eke ne agbọn gha yi, rhie iyobọ ne ima, ẹ gie agbọn do gbe ima gie ne owa. Ẹ gie agbọn do gbe ima miẹn ima mwẹ Osanobua. Emwi Osanobua ni rra mwa. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ, isẹ, isẹ. Ovbi khin ya khuẹ nẹ de Friday, ma do tọghe Ẹdo, Ẹdo ne ọmwa. Wa ya ne ọ rre ẹre na, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Emwa eso wẹ iran ma họn ghe ma guan ẹre na, iya, ẹre na ma ya guan wa, ẹre na ma ya guan. De Wednesday khuẹ, de Friday. Ma ma he fi ẹvbo rhie uzọ ne ọ gberra ma ma na rre, ma ka rinmwian ẹvbo ne ẹsin wa kere. Na gui, ima gha rrie ehe, I gha rrie ehe. I na vbe viọ emwi ne a ya ru emwi ne a ru na, I viọ mwẹ vbe de Friday ni. Sokpan ẹghẹ ne a ya sẹ odọ, obọ ma i gba ẹre, ẹghẹ la nẹ. Ọ ma i gu mwẹ ru, emwi ne viọ mwẹ ne a ya ru, ọ ghi ma na, I na viọ a die owa. Ẹse Osanobua vbe khian de Friday ya khuẹ. Osanobua ne ọ gu ima ya fẹ gha rrọọ. Ọ gie ima be egbe o, ọ gie ima gba okotọ o. A ma rẹn eke ne agbọn gha yi, a ma rẹn eke ne agbọn rrie. Ma ni ivbi Ẹdo, wa gie ima ke odẹ eke. Wa gie ima ke odẹ eke ne agbọn. Wa gie ima vbe a zẹ okhian o, wa gie ima vbe a gba okotọ, ma rẹn egbe. Emwi ne ọ vbe sẹtin ru, ma nẹ do a vbe sẹtin ru ẹe. Ẹfe ne ọmwa vbe fe, ma te do sẹtin fe. Oghe na. Osanobua ne ọ fiangbe ima hia fẹ, isẹ. May God bless us in Jesus' name. Amen. Amen. And amen. But yeah, bye bye.